Nyob zoo na, nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, cov uas tub hluas ntxhais hluas tub kawm ntxhais kawm sawv daws, los yog cov niam cov txiv uas tab tom los nrog peb koom ntawm peb Hmoob YouTuber. Ntawm no los kuj zoo siab txais tos sawv daws na yom, los peb kawm ntawv Hmoob ua ke. Kuv los kuj tsis yog ib tug xib fwb los yog kuj tsis yog ib tug uas yuav txawj txawj ntawv Hmoob luaj li twg thiab, kuv los kuj tsuas yog ib tug tub kawm ib yam nkaus li ib tsoom phooj ywg xwb thiab na yom. Es yog li ntawd hnub no los peb los sib cog kawm, kuv txawm qhia tau li cas, kuv paub li cas, kuv qhia tau li cas los peb sawv daws sib cog kawm txij li ntawd. Es yog hais tias leej twg ho txawj dhau qhov no los yog paub ntau dua qhov no no los ho thov kom sau ntaub sau ntawv tuaj rau hauv qab es rau peb ho tau sib cog kawm sib qhia no na yom. Es yog li ntawd hnub no ces kuv yuav rov qab los qhia txog ntawm uas cov niam ntawv, vim rau qhov hais tias kuv kuj ua tau peb clip tawm tuaj mus lawm na yom, peb clip peb video tawm tuaj mus lawm tab sis mas tsam ib ntsis ib txhia phooj ywg los ib txhia cov niam cov txiv ho tsis nkag siab zoo ces hnub no kuv yuav los qhia txog cov niam ntawv na yom. Hnub no peb yuav los kawm txog cov niam ntawv ib tug ua ntej no na. Hnub no peb yuav los kawm cov niam ntawv ib tug ua ntej. Ces yog hais tias cov tub ntxhais hluas uas ib txwm yeej kawm ntawv lawm lauj no ces kuv ntseeg tau hais tias peb yuav tsum nkag siab xwb hais tias ntawv phas xas Askiv los yog ntawv Fab Lab na yom, thiab peb cov ntawv Hmoob cov niam ntawv ces yeej zoo tib yam nkaus xwb ces kuv yuav qhia kom yooj yooj yim ib yam li hais tias peb kawm ntawv phas xas Askiv los yog peb cov muab ntau los hais tias yog peb cov ntawv Hmoob no na. Lub ntuj tam sim no yog ib lub ntuj uas tab tom muaj muaj kab mob heev kawg nkaus li, yog tus kab mob uas tawm tshiab tuaj pem teb chaws Suav tuaj. Tam sim no ces kuj mob thoob plaws lub qab ntuj thiab ces kuj vam thiab cia siab hais tias ib tsoom phooj ywg sawv daws nej yuav saib xyuas nej tus kheej kom zoo thiab es tsis txhob pub muaj mob thiab no na. Ces nws kuj yog ib yam kab mob uas txaus txaus ntshai kawg nkaus li nyob rau tam sim no na yom. Ces yog li ntawd hnub no peb kuj yuav los kawm txog tus niam ntawv ua ntej, niam ntawv ib tug ua ntej na. Ces yog li ntawd hnub no peb kuj los sib cog kawm na, yog li hnub no ces kuj yuav los qhia txog ntawm uas niam ntawv ib tug. Hnub no peb yuav kawm niam ntawv ib tug ua ntej os. Hnub no peb yuav kawm cov niam ntawv uas ib tug ua ntej. No ia, tsis niam, niam ntawv no to, nto aw, tsis kuv ntawv, ib tug, to u tsis mus tus no na. Ces yog li ntawd hnub no peb los kawm niam ntawv ib tug ntej yom. Niam ntawv ib tug no mas nws muaj yog uas 13 tus, 13 tus, tag nrho yog muaj 13 tus yom. Raws li uas qhov clip uas kuv tau ua tso tawm los tus thib ib, clip thib ib hlo, kuv mam li muab fam rau saum tus ai nyob rau saum uas sab laug na yom, sab xis, lub moos sab xis sab saud. Yog hais tias nej leej twg ho tsis tau saib no los ho mus nias saum saib. Yog li ntawd hnub no peb yuav los kawm txog uas ntawm niam ntawv ib tug. Thawj tug ntawm no ces yog tus to twm, tus no, to twm, to twm. Sau li no yom. Ces yog tias cov niam cov txiv los yog uas cov phooj ywg sawv daws uas nej kuj tseem tsis tau kawm ntaub kawm ntawv los yog nej yeej kawm kawm lawm thiab no los tej zaum nej yeej nkag siab thiab tab sis mas cov niam cov txiv uas nej ho tsis tau paub li, nej ho tau los saib nrog kuv saib nrog kuv kawm ntawm no no los lawv sau ces lawv sau thawj sau ces sau thawj npaj ces sau li no, sau thawj kab sab saud ces mas khim kab sab hauv na. Ces tus no ces tus niam ntawv loj no, mas yog li no peb kawm ntawv Hmoob los peb muaj niam ntawv loj niam ntawv me zoo ib yam li teb chaws uas tim Meskas los teb chaws Askiv tej na yom, cov niam ntawv no yog niam ntawv Askiv li xwb tab sis mas kuj yog uas txiv plig Nyiaj Pov, nws yog tus tsim cov niam ntawv no los rau peb Hmoob sawv daws kawm thoob ntiaj teb ces nws kuj tau muab nws cov niam ntawv coj los mus ntaus tau peb cov lus thiab no na yom. Ces thiaj li tau muab tso tawm ntiaj teb los peb ho tau kawm, vim rau qhov tias nws kuj xav pom hais tias peb ib co Hmoob kuj tsis tau muaj ntawv Hmoob thiab no na. Ces nws thiaj li tau ua cov no tsim cov no los kom peb Hmoob ho tau kawm na. Ces tus no ces yog tus to twm, tus uas niam ntawv me lab no ces sau li no. Niam ntawv me lab no ces sau li no. Tus no ces yog tus to twm os. Tus no yog tus to twm. Tus ko ko, tus ntxiv mus ces yog tus ko ko, ko ko, ko ko ces sau li no, ko ko. Qhov no ces yog tus niam ntawv loj, tab sis yog tus niam ntawv me no los kuj yog tsuas sau tib yam nkaus thiab na, tab sis mas nws tsuas yog sau uas kom me zog xwb na. Ces tus no yog tus ko ko, ko, tus no ko, tus no yog tus to, tus no tus ko no. Yog li ntawd, tus txuas ntxiv mus ces yog tus po paj. Tus no tus po paj no na, po paj ces sau li no, po paj. Tus niam ntawv me los kuj sau tib yam nkaus thiab, tab sis mas nws ho sau me zog lawm xwb na. Tus no ces tus po paj, po paj. Ces tus txuas ntxiv ces tus xo xauv, tus xo xauv ces sau li no xwb os. Tus xo xauv ces sau li no, tus niam ntawv me los yeej tsuas sau li no xwb thiab na. Xo xauv. To twm, ko ko, po paj, xo xauv. Ces plaub, ces yog tias cov phooj ywg nej ho uas nco tau lawm no los peb ho mus dua lwm tus. Tus txuas ntxiv ces yog tus so suab. So suab ces sau li no. So suab. So suab, tus niam me los tus niam ntawv me kuj sau li no thiab, tab sis mas nws tsuas sau me me xwb na. Ces ua tus niam ntawv me niam ntawv loj los yeej sau zoo tib yam nkaus li, tab sis mas tsuas sau loj sau me xwb. Tus no yog tus so suab. Ces tus txuas ntxiv yom, tus txuas ntxiv yog tus lo liab. Lo liab ces tus niam ntawv loj ces yog tus no. Ho yog hais tias tus niam ntawv me loj no ces tsuas kov kiag tib kab li no xwb na. Tus no ces tus lo liab. Tus no ces yog tus no noog. No noog ces tus niam ntawv loj ces yog sau li no, ho tus niam ntawv me loj no ces sau li no. Tus no noog. Tus no noog tag ces tus ho hau. Ho hau. Ho hau ces sau li no. Tus no ces tus ho hau. Tus niam ntawv me ces sau li no, tus niam ntawv me mas yuav thooj ib yam li tus no noog na, tab sis mas nej cim kom zoo zoo hais tias tus taub hau me, tus uas taub hau tsis ntev na yom. Sab tom no yog tus taub hau tsis ntev li no lauj no ces tus no noog. Ho yog hais tias tus taub hau ntev ntev tawm siab siab li no rau saud lawm no ces yog tus ho hau no. Yog tias nej pom nyob rau hauv ntawv ces yog tus no ces yog tus ho hau no na. Yog li ntawd kuv thov lob na, kuv thov muab lwm tawm mus sau dua tshiab. Txuas ntxiv yom, tus txuas ntxiv yog tus mo miv. Tus mo miv na yom. Tus mo miv tus niam ntawv loj ces tseem yog tus no na. Mo miv ces tseem yog tus no, ho yog tias tus uas niam ntawv me loj no ces sau li no na. Tus no ces tus mo miv. Uas muab sau los ntawm lo hais tias Hmoob no ces yuav tsum muab tus no txuam thiab no, tab sis mas Hmoob no mas tsuas yog ob tug niam ntawv ua ke lawm no yom. Ces qhov no ces cia peb mam li mus kawm rau uas qeb txuas ntxiv na. Hnub no ces peb tsuas los kawm uas qeb ib tug xwb no, ib tug niam ntawv xwb no. Tus txuas ntxiv yom, ces yog tus do dev. Do dev tus niam ntawv loj mas sau li no yom. Do dev. Ho tus niam ntawv me loj no ces sau li no, nej sau saum no los ua li no. Tus no ces tus niam ntawv me no yom. Kuv kuj lais mus kuj tsis zoo nkauj thiab na, tab sis mas kuv thov zam lub txim pub thiab. Kuv kuj tsuas sau li uas kuv txawj sau xwb thiab na, ces kom uas nej pom hais tias nws yog tias nws zoo li no lauj no ces yog tus uas do dev, tus uas muaj lub qe qhov nyob pem ntej ces do dev na yom. Yog tias nej ho xav uas kom pom zoo zoo nkauj lauj no ces nej ho mus saib saum uas kuv clip uas thib ib hlo na, nyob rau uas saum tus ai uas kuv muab faj rau saum no, yog tias nej mus pom no los nej ho mus tshawb hauv kuv tshooj los kuj tau ib yam nkaus thiab na. Tus txuas ntxiv yom ces tus qo qav, tus qo qav tus niam ntawv loj lauj no mas sau li no. Tus niam ntawv loj ces sau li no na, tus no yog tus qo qav. Ho niam ntawv me lauj no ces nej sau li no na. Zoo nkaus li uas tus po paj tab sis mas nws rov quav rov qab los mus xwb os. Nej cim kom zoo zoo. Ib tsoom phooj ywg uas nej kuj cov kawm kawm txog paub paub lawm ces kuj hais tias paub lawm thiab, cov tau kawm los ces yeej paub lawm. Tab sis mas kuv ntseeg tau tias ib tsoom phooj ywg cov ntxhais hluas xuam ntau, xuam coob na yom, yeej tseem tsis tau kawm dua thiab. Tab sis mas yog hais tias nej twg ho tsis paub tsis nkag siab li cas no los ho sau ntaub sau ntawv tuaj qhia kuv los tau ib yam. Tus no yog tus qo qav, qo qav. Ces tus txuas ntxiv yom yog tus vo vas, vo vas, vo vas ces yog tus no. Niam ntawv me ces kuj sau tib yam nkaus thiab na, tab sis mas tsuas sau me zog lawm xwb no. Tus no yog tus vo vas. Mo miv do dev qo qav vo vas no na. Yog li ntawd kuv thov muab cov no lwm tas na, peb ho kawm dua txuas ntxiv. Tag nrho yog muaj 13 tus, nco ntsoov hais tias muaj 13 tus. Tus txuas ntxiv ces yog tus zo zeb. Tus no yom, tus no ces hais tias zo zeb, zo zeb. Zo zeb tus niam ntawv me kuj sau tib yam nkaus thiab tab sis mas nws tsuas me zog lawm xwb no na. Yog zo zeb. Ho tus txuas ntxiv yom, peb kuj mus tus txuas ntxiv na. Yo yeeb no yom. Tiag tiag mas yog hais tias peb ntaus hauv uas computer los yog uas ntaus hauv uas no peb tej thos xam tej ces tus niam ntawv loj mas tsum sau li no, nws tsum tawm los li no. Tab sis mas yog hais tias ntaus tus niam ntawv tha ma da lawm lauj no ces nws kuj sau li no los yeej tau ib yam thiab. Ces tus no ces tus yo yeeb, zo zeb, yo yeeb. Tus niam ntawv me ces kuj sau tib yam nkaus thiab yom, sau li no xwb thiab. Ob tug no mas lub suab mas yuav zoo tib yam thiab os, tab sis mas kom yoog kom tau lub suab thiab. Yog tias peb yoog tsis tau lub suab lauj no mas thaum peb mus sib ntxuam cov uas cov niam ntawv suab los yog peb mus ua kom nws ho ua ib lo lus peb sau na yom, ces peb yuav me ntsis yuam kev rau qhov no na. Vim rau qhov tias peb ua lub suab nws tsis yog na yom, ces thaum no ces peb sau ntawv los mus ces nws yuav tsis tau thiab no. Ces qhov no ces zo, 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 qhov no yog yo, no yog, no yog zo, zo zeb, yo yeeb no na. Ok, ces peb ho mus tus txuas ntxiv, tus txuas ntxiv thiab. Peb kuj mus tus txuas ntxiv na yom, tus no yog tus uas co co, co co, co co. Tus niam ntawv me ces kuj sau tib yam nkaus thiab na yom. Co co, co co ces sau li no xwb na. Tus fo fwj, peb kuj mus tus txuas ntxiv na, tus txuas ntxiv kuj yog tus fo fwj. Fo fwj ces tus niam ntawv loj ces sau li no, ho tus niam ntawv me lauj no ces kuj sau li no na. Fo fwj, fo fwj, ces sau li no xwb. Ces yog li ntawd ces peb kuj kawm tau los txog 13 tus niam ntawv lawm thiab na yom. Ces tus no yog zo zeb, yo yeeb, co co, fo fwj no na. Yog li ntawd kuv kuj rov qab sau ib lwm ntxiv rau peb sawv daws ho tau sib cog kawm ua ke thiab no na. To twm. Yog li ntawd hnub no kuv kuj yuav sau tus niam ntawv loj xwb os yom. Yog tias tus niam ntawv me lawm no ces li cas los peb ho mus saib saib tias yog li no, ntawm uas kuv khib ua ntej kuv yeej sau tus niam ntawv loj niam ntawv me thiab ces nej ho mus xeem kej nyob rau ntawd thiab nej yeej yuav pom thiab no na. Ces hnub no kuv los thaum sau tus loj ua ntej na yom. Ko, ko, po, paj, xo, xauv, so, suab, lo, liab, no, noog. Kuv kuj maj mam mus xwb thiab yom, tsam ib sim ib txhia ho uas nyeem caum tsis cuag thiab no ne. Ho, haus. Mo, miv. Do, dev. Qo, qav. Vo, vas. Tau peb puas yog poob ib tug lawm? Ro, riam. Zo, zeb. Yo, yeeb. Co, cos. Fo, fwj. Ces yog li ntawd peb cov niam ntawv uas ib tug ces nws muaj npaum no. Ib, ob, peb, plaub, tsib, rau, xya, yim, cuaj, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 17 tus na. 17 tus ces cov no ces yog peb cov niam ntawv Hmoob uas li uas Thaib hais uas pha yas tsha na los yog tus uas niam ntawv. Yog tias tsis muaj tus niam ntawv ces peb yuav tsis pom qab sau tau ib lo lus na yom. Ces yog li ntawd qhov no ces yog tus niam ntawv ib tug uas peb cov lus Hmoob ces yuav ntsib ntau ntau heev li. Peb yuav ntsib ntau ntau heev li, tab sis mas peb cov niam ntawv Hmoob ces hais tso tseg rau ntawm no hais tias nws muaj ib tug txog plaub tug cov niam ntawv na. Nws muaj ib tug txog plaub tug. Es hnub no kuv yuav los qhia txog ntawm uas niam ntawv ib tug rau peb kawm ua ntej na yom. Es yog vim lub caij nyoog ces kuv yuav los qhia txog ob tug rau peb ho tau sib cog kawm saum sau ua ke mus na. Nej kuj uas npaj ib daim ntawv los npaj ib rab xaum los yog ib rab npiv coj los uas peb ho tau, nej ho tau sau caum thiab os, es peb thiaj li yuav nco tau yim huab zoo na. Yog tias peb tsuas saib xwb no ces qhov no ces kuj yuav yog ib qho uas tej tug uas nco tau ces kuj nco tau, tab sis tej tug nco tsis tau ces qhov no ces kuj yuav nco tsis tau. Yog li ntawd hnub no peb ho los nyeem ib lwm ntxiv na. To twm, to twm, ko ko, ko ko, po paj, po paj, xo xauv, xo xauv, so suab, so suab, lo liab, lo liab, no noog, no noog, ho haus, ho haus, mo miv, mo miv, do dev, do dev, qo qav, qo qav, vo vas, vo vas, ro riam, ro riam, zo zeb, zo zeb, yo yeeb, yo yeeb, co cos, co cos, Fo fwj, fo fwj. Yog li ntawd, ib tsoom phooj ywg los yog ib tsoom uas tub ntxhais hluas sawv daws los yog tsoom niam tsoom txiv uas nej kuj los koom nrog kuv nyob rau ntawm no Hmoob YouTuber nyob rau ntawm no thiab no los nej ho muab sau ces nej ho sim coj los nyeem. Yog tias tus twg nco tsis tau lawm no los nej kuj ho rov qab los qheb kuv qhov video ntawm no, nej ho muab uas ko rov qab los mus ces nej yuav paub hais tias tus twg yog tus twg. Es yog li ntawd, nej nyeem es yog tias nej xav hais tias nej yuav nco tau thiab tsis tau ces nej nyeem thiab nej sau sau huv tib si. Es yog hais tias nej ho hais tias yog li ntawd ces kom ib tug hais ib tug sau, yog tias nej muaj peev xwm hais tias sau tau 13 tus, ib tug hais nej sau tau 13 tug no lawm no ces lawv hais tus dab tsi nej sau tau lawm no ces nws piv txwv tau hais tias, nws txhais tau hais tias koj yeej paub lawm hais tias tus ntawd yog tus dab tsi lawm no na. Tus ntawd yog tus uas yuav hais lub suab li cas tawm tuaj lawm koj yeej paub lawm no na. Ces qhov no ces kuv kuj rov qab los xeem ib qho me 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 ntsis thiab. Kuv kuj los xeem ib qho me ntsis thiab. Ib txhia ces lawv kuj yog hais tias yus txawj txawj lawm no na yom. Qhov no ces kuv muab hais tso tseg rau tom qab no vim rau qhov hais tias yog tias yus txawj lawm no mas yuav tsum sau lo li no, yuav tsum sau no: to, ko, po, xo, so, lo, no, ho, mo, do, qo, vo, ro, so, yo, co, fo no na. Mas yog tias nej uas yoog tau lub suab li kuv hais ntawm no lawm no ces thaum uas peb uas mus muab uas cov niam ntawv no los sib ntse uas peb yuav muab hais kom tau ib lo lus, sau kom tau ib lo lus los yog tias fwm am los yog tias sau nyeem na yom. Yus sau nyeem ntawv ces yus thiaj li yuav xav kom thiab yus thiaj li yuav sib ntse cov ntawv no tau los ua ib lo lus tau yim huab zoo. Yog tias yus nco tau ib yam li qhov kuv hais no na, nco tau tias to, ko, po, xo, so, lo, no, ho, mo, do, qo, vo, ces zoo ib yam li tias to, zoo ib yam li tias zoo ib yam li no na yom, niam, niam ntawv no ces no, peb yuav tsis hais tias no noog no vim rau qhov tias thaum uas koj sib ntse uas cov niam ntawv li no lawm no ces yus yuav, yog tias no noog no ces yus sib ntse tsis tau lawm no na. Yog tias qhov no ces yus tsuas ua li kuv tham ntawd, yog tias peb tsuas yog ua kom nkag siab xwb, tab sis mas qhov tiag tiag tias peb yuav tsum ua yog ib lo lus hais xwb mas peb thiaj li uas thaum peb mus sib ntse ntawv lawm kiag lawm no ces peb thiaj li yuav nyeem tau no. Ces zoo yam li lo no ces tias no ia tsis niam niam no xwb na. No ia tsis niam niam, no to nto aw tsis kuv ntawv na, niam ntawv ib, to u tsis mus tus, niam ntawv ib tus. Ces nws muaj 13 tus li no xwb na. Ces nws nyeem yooj yooj yim ib yam li no xwb. Ces yog hais tias ib tsoom phooj ywg los yog tsoom phooj ywg tub hluas ntxhais hluas los yog tsoom niam tsoom txiv, nej los saib kuv qhov ntawm no, nej los koom kuv ntawm no no ces kom nej nkag siab li ntawd. Tiag tiag ces peb tus niam ntawv peb nyeem teem teem ces peb yuav tsum nyeem hais tias, nyeem kom tag tag ces yeej tias to twm no na. To twm ko kos po paj li no ces peb tsuas yog hais kom uas peb nkag siab hais tias tus no yog lo ntawm tus lo twg los xwb no na yom. Tab sis mas yog tias thaum peb txawj lawm, peb nco tau, peb cwb tau, peb cim tau lawm lauj no ces peb yuav tsum hais tias to, ko, po, xo, so, lo, no, ho, mo, do, qo, vo, ro, zo, yo, co, fo li no na. Mas thaum uas peb mus nyeem kiag tiag tiag lawm los yog peb uas Thaib hais uas xav kom lawm kiag lauj no ces peb thiaj li uas yuav nyeem tau os, thiab uas thaum peb sau los peb thiaj yuav sau tau yog no na. Yog li ntawd qhov tseem ceeb ib nqe ces peb yuav tsum uas nyeem lub suab kom yog yog thiab no na. Xov zoo ib yam li uas muaj ob tug no na, ob tug no thiab ob tug no, ces lub suab me ntsis sib thooj na yom. Xo, so, xo, so, thiab zo, yo, zo, yo. Ces lub suab me ntsis sib thooj ces peb yuav tsum mus yoog ob tug, plaub tug niam ntawv no, plaub tug niam ntawv no lub suab kom yog yog thiab. Vim rau qhov tias muaj tej lo lus ces nws kuj yuav sib ntxaws thiab ces uas thaum peb sib ntse los mus ces qhov no ces yuav yog ib qho uas peb ho yuav sau tsis raug los yog peb ho yuav nyeem yog, tab sis mas thaum no peb ho yuav sau ces yog thaum sau lawm tiag tiag ces peb yuav sau tsis raug ces yog qhov no. Qhov no ces kuj fam rau cov tub ntxhais hluas kom cim kom tau plaub tug no vim rau qhov tias lub suab nws me ntsis sib xws no na yom. Yog li ntawd hnub no los peb kuj los sib ntsib qhov ntev lawm thiab, ces kuj thov muab los sib ntsib txog txij no xwb es peb ho sib ntsib sib cog kawm mus rau niam ntawv ob tug na. Tsis tas li ntawd los thov ib tsoom tub ntxhais hluas phooj ywg sawv daws cov niam cov txiv uas nej los koom kuv kawm ntawv Hmoob nyob rau ntawm no, yog tias nej leej twg ho nyiam raug thiab xav paub kom ntau tshaj qhov no no nej ho kom tib tam kuv tshooj YouTube ntawm no thiab los kom subscribe kom share mus rau nej cov phooj ywg los peb sib cog kawm ntawv Hmoob ua ke. Tus tsis txawj los peb mam mam sib qhia, peb mam mam sib cog kawm. Kuv los kuj tsis yog ib tug xib fwb keej keej kawm ntawv qhov twg los thiab, kuv kuj kawm yog ib tug tub kawm tib yam nkaus thiab na. Yog tias kuv ho qhia tau qhov twg tsis yog los yog qhia nqe twg ho poob lawm no los ib tsoom phooj ywg nej ho zam lub txim pub rau kuv na. Vim rau qhov tias kuv los kuj tseem yog ib tug tub kawm ib yam nkaus li thiab, tab sis mas no kuv ho paub li cas los kuv ho los qhia rau cov uas nws ho tsis tau kawm dua los yog tsis paub txog es peb ho los sib cog kawm ua ke na. Es thov ua tsaug ntau uas koj tseem los nrog kuv koom kawm ntawv Hmoob ua ke nyob ntawm no thiab ua tsaug ntau, sib ntsib dua.